MP kilik nangkate bogbom ajok racharia songatum song kachepahai ponjia phan ason asai kedenga porahut ASDC racharia songatum pensutami methanga song kachepahai ponjia phan pura ASDC Youth Front lapen KSA atum phan pin khat ponsi Borjan MAC constituency angkang arlo polling station 3 along ahem mate dur to dur tour program ajai mek dengpon Kedam tang paru crazer kebra truck aning kanahut autonomous state movement asai dengpon lo. Lason si non puthot autonomous state kapalong jiaphan kachesong kangtur pon thu jiaphan sai kedeng abang pangcheng lo. Non MP kiliga hut madu aphan le ASDC racharia songpen chetoy dun setami pahai pen karbianglong di mahasau akar I autonomous state mati India Constitution along ketok dak Article 244A palong lonang kusi ASDC Youth Front Finance Secretary Gulson B. Lipson Kruatumpen ning report. Tumahan India Prime Minister da Banglo aningkan silun thepilong da sami alang litum hemprek alam si ni degang ke puladang de litum akai phan khai so phan ke kaita aking paganum sinaki bikogi si kamatha apo si litum no namang ke chicha ko nelo litum uwe kimi jasme pet uwe kimi riso yang tum si chisong pangtang thunangpu lasa wangso ka chisong ke lasi ilitum nekan pho nekan ke apilo bode kisungta ilitum chethek thepin pu labang ke jasme pet akimang pon lahan lo ilitum karbianglong Bharat kasaria lolong constitution long ketok dak article 244A also ron pen ilitum autonomous state kecelong nang jakong du apen de ilitum arom du kasi laso article 244A ilitum ningkan troket dolo ilitum han constitution long ilitum han nang ithik pi office me ilitum anta celong elang lasi laso article 244A mate autonomous state ilitum puthot kapalong thui phan ilitum chesong nang ye News report Karbianglong TV